So, gusto lang namon ipaabot, no, sa Barangay Yapacnon. So, we have 150 recipients here in Yapac nga na-approve it DOLE. So, ro funds nga nanaog iya sa inyong barangay is funds ni Congressman Haresco nga gin-download under DOLE. So, duyon do atong process. And ro funds ngara hay ro inyo nga barangay ro maga-liquidate it dayang funds nga nanaog. So, we have the opening remarks coming from our barangay captain, Honorable Hector Casidsid. Please give him a round of applause. Mayad-ayad gid nga agahon sa aton tanan, no? Nga kita hay iya nagtitilipon sa aton nga covered court plaza. Ag pasalamatan naton sa tanan nga mga staff ni Cong Haresco. Palakpakan na naton. Ag Sir Jerome, Ma'am Russell, no? Mahugod ra nga staff ni Congressman Haresco. Gani imaw ra sanda. Ag aton nga si, welcome sa aton nga SB member, Dato Sundad. Palakpakan naton, no? Imaw ra ang programa ni Cong Haresco, no? Tagumpay ng Pamasko ni Nonong Haresco. Gani pasalamatan naton ang aton nga mahugod nga congressman, it congressman. Gani gapasalamat man ako, Cong, nga ginabuligan man nimo ako sa akong mga constituent iya sa Barangay it Yapac, nga mga lipayon man nga makasubmit it hara nga grasya. Kabay pa nga padayon mo, Cong, it hara nga programa, isa kami sa aming barangay nga gasuporta para kimo. Palakpakan naton si Cong. Gani, hara, tandaan ninyo, ang programa ni Cong hara padayon ra para ikamayad it aton nga probinsya it Aklan. Bahoe-bahoe, may aton scholar, no? Number 1 scholar, palakpakan naton si Cong. Diri kita mga ginikanan, aton mga siya ron nga programa it aton congressman sa second district. Kabay pa nga kita, mga ginikanan, hay ang bulig ni Cong dapat naton suklian. Okay? Natandaan ninyo kon ano ang hambal ko nga dapat suklian? Suklian naton it sadya nga panimuot ag sadya pagserbisyo kay Cong. Ngani si Cong indi lang hambal nga kita lang iya sa Barangay Yapak, kundi maabo kita nga mga barangay nga ginapalangga ni Cong. Kon wa kita magpalangga sa aton, iya kita kara, wa gid, no? Di ba? Pakpakan naton uman si Cong, indi gid naton magkalipatan sa isip, no, at sa gawa ang inobra ni Cong para sa kabutihan it aton Barangay Yapak para sa inyo makabulig man o sa akon. Gani, indi ko pagpaeawigon. Salamat gid sa aton nga pag-abot nga aton SB member, nga si Dato Sundad, nga siya man ron, imaw, gasuporta sa aton barangay. Palakpakan naton si SB member. No, hara, bisan ano nga ugan, ano nga init, gasueay ra para sa aton. Dahil gani, ang Yapacnon, ana gid ron. No? Basi indi ko maghambal ana Yapacnon. Haeos na paryente ang bilog it Yapak. Usa minimo kon ano, gawas para makabulig sa aton pamabarangay. Thank you gid nga po. So, thank you so much, Kap, for that warm welcome. So, another message coming from our very handsome SB of Malay, SB Dato Sundad. Please give him a round of applause, please. Thank you so much, ma'am, and sa staff ni Cong Haresco, Sir Jay, and iya si Sir, ano, iya kamatanan. And sa the whole crew of Congressman Ted Haresco, palakpakan naton sanda. Almost every other week, iya sanda gapanao it blessings, bulig sa aton, no? Grabe gid kita ka palangga ni Congressman Teodorico Harisco. Palakpakan naton imaw. Cong, thank you so much for your program here in Barangay Yapak sa aton nga payout of TUPAD, Tulong Pangkabuhayan sa ating disadvantaged displaced workers sa Second District of Aklan dito sa Barangay Yapak. Kabahoe-bahoe nga bulig ang ginatao sa aton ni Cong. Grabe ang anang pagpalangga sa aton. Bukod sa programa ngara hay nabanggit man kaina ni Barangay Captain, ang pinakamahugod, ag pinakamayad, ag pinakagwapo nga kapitan sa Barangay Yapak, Kap Hector. Palakpakan naton. Nabanggit na na kaina ang scholarships, no, which is last week hay iya kita na kung sin-o man ang naka-avail, nag-apply, iya sanda, iya kita ko last week para sa scholarships sa Barangay Yapak, program ni Cong Harisco. And may aton man, si Cong Harisco, may anang, kung may pamilya kuno kita sa ibang bansa nga na-stranded, halimbawa, may mga OFW kita pamilya idto, wa sanda pamasahe, no, dahil hay wa it work, gina-shoulder man ron ni Cong Harisco para makauli ang aton pamilya, ginataw-an nanda rot pamasahe, sanda ma-shoulder. Palakpakan naton ang programa ni Cong Harisco sa pagpalangga sa aton. And hospital bills, bahoe ron nga problema pirmi sa aton dahil sa kara nga panahon hay wa kita it work, wa kita it trabaho, close, almost close tanan. Maskin open na kita hay wa pa kita bisita, so hospital bills, very important. May pondo si Cong Harisco iya sa hospital naton sa Balabag, sa Ciriaco Hospital. May pondo kita una karon, kung magkaproblema kita, pwede kita kaeapit sa atong barangay council ag sa kay Kapitan. Si Kapitan ma-endorse kay Cong Harisco, adto kita sa Dumatar, taw-an kita it para pang-areglo naton or pambayad sa hospital bills. Palakpakan naton si Cong Harisco. And out of 304 congressmen, iya sa buong Pilipinas, our very own congressman of Western District of Aklan, Teodorico Harisco has been selected as a member of 13-men prestigious small committee, no? Sa out of 304, napilian si Cong Harisco para magtungko, imaw ron ang proyekto kaibahan sa mga Bayanihan Act 2 para makabulig ron ang Bayanihan Act 2 sa mga affected sa aton nga pandemic kara. So, bahoe nga bagay ron para ron sa Aklan, ibuhos gid na iya ron sa aton ang mga mabaton na ang mga proyekto iya sa Aklan. Palakpakan naton ang aton mahugod, matalino, mayad, ag ang anang tagipusuon hay Boracaynon man si Cong Harisco dahil hay ang palangga gid na karon ng Barangay Yapak ag si Kap Hector. Ag of course, iya man ako, kamo, kita man naton ang anang gintao nga bulig sa aton, no? One more time, once again, palakpakan naton ang atong Congressman, Teodorico Harisco. Cong, maraming, maraming salamat po. Indi ko magpabuhayon para makaumpisa kita it aton programa. And once again, magandang umaga po sa ating lahat, sa aking mga kaibigan, kapamilya dito sa Barangay Yapak, dahil si Toto Dato ay isang tumandok sa Kapanyo, ingkampod, igbata man ni Kap Hector, kaabuan sa mga tumandok iya. Thank you so much po. Thank you, thank you. Thank you so much, SB Dato. So, si SB ngara very supportive gid ra sa tanan nga mga programs ni Congressman Haresco. Actually, imaw kamo nagpa-service makara pagpatabok iya sa isla. So, bahoe gid ang pasalamat kay SB Dato. So, another message, of course, coming from our Barangay Kagawad of Yapak, Honorable Girlie Solano. Please give her a round of applause. Okay, good morning sa tanan, no? Salamat sa inyo nga pag-agto iya, at last, hay payout eon ang karang adlaw. And before that, I would like to greet, pleasant morning ang aton nga pinalangga nga kapitan, Honorable Hector A. Casidsid, and at the same time, ang aton nga SB member nga mahugod nga wa't iba kundi si SB Dato Yap Somdad. So, ang ako lang nga ma-share sa inyo hay gapasalamat in behalf of Barangay Yapak Council. I personally thank Congressman Ted Nonong Haresco for the support, for the undying support for the people of Barangay Yapak, nga uwa gid nanda kita ginkalipatan. No? So, sa paagi sa distribution it rice last week for the vendors and fisherfolks. Ngani pasalamat kita kay Congressman Nonong Haresco, and at the same time, ang TUPAD ngara, hay ana nga pondo ra nga gin-download sa DOLE nga para sa aton man, sa inyo nga tanan nga gin-offer na na. Ngani, aside from that, ginbanggit man kaina, may scholarship program kita from grade 11, 12, and then college. And at the same time, kung sin-o man ang interested ninyo nga mga pamilya nga willing nga magtuon it college, hay may mga gina-offer nga courses ag scholarship man gihapon, paagi man gihapon kay Congressman Ted Haresco. So all you have to do is do not hesitate nga i-approach ako dahil sa akon gintugyan ang haran nga bagay, and at the same time kasama man gihapon aton nga kapitan. Ginbanggit man kaina ang hospital bills, so indi eon kita mag-worry kasi ginadumdom gid kita it mayad ni Congressman Haresco. It's because of this pandemic, bahoe-bahoe gid ang ana nga bulig sa aton. No? Sa hospital bills, wa man naton na pangayua kung may masakit, hay i-approach lang ninyo ang barangay, paagi kay Kapitan Hector, hay kami ron dyan sa council ang ma-endorse, okay? So, kabay pa nga ang financial assistance nga gintao it aton nga mahal nga Congressman Ted Haresco hay magamit naton sa tama, lalo na kara hay tagutom ara. So, ang akon lang nga wish hay kabay pa nga taw-an pa gid it mahaba nga kabuhi, ag good health permi si Congressman Ted Haresco para padayon gihapon ang ana nga pagsuporta sa aton tanan, labi eon gid hudi sa aton nga Barangay Yapak. Sa uman, mayad-ayad nga agahon, ag thank you. Thank you so much, Ma'am Girlie. So, si Ma'am Girlie, permi gid ra ga-coordinate ito sa among office sa Congressional District Office sa Dumatad. So, kung may mga queries kamo or concern, pwede kamo magbaeapit kay Ma'am Girlie, as well as kay Barangay Captain, of course. So, since Congressman Haresco is not here with us today, as well as our Chief of Staff, Mr. Benji Tukol, we have the representative here, Secretary of our Congressman, Ms. Rachel Tarao. Please give her a round of applause, please. Good morning, mga Yapacnon. Hala man, medyo amat sa mga ano, medyo naduyog. Happy mat-a kamo nga makabaton kamo it 3,950 makara? Yes. Okay. At least, the long wait is over. So, medyo mabuhay-buhay ro paghueat ninyo. Once again, anay gali, nagatamyaw ako it mayad-ayad nga agahon kinyo tanan sa recipient it daya nga TUPAD. Of course, kay Ma'am Girlie, ag kay Kapitan Hector Casidsid, kay SB member Dato Sumta Yap. Imaw gid aro masyado gid arang aktibo sa pagsuporta sa mga programa ni Congressman Haresco. So kami iya nga staff ni Congressman Haresco, malipayon kami nga nagadaea kinyo iya it ana nga serbisyo. Since do aton nga congressman hay busy sa Manila makaron sa budget hearing, so tanan-tanan nga mga budget nga gina-download sa mga agencies, sa mga bureaus and departments hay duyon do ginapaninguhaan ni Congressman Haresco makaron sa Manila. So, wa naton man imaw iya nakikita, pero ro ana nga pagpaninguha ag ro anang mga handom hay unti-unti naton nga nababaton, napapasakamay na, kumbaga. So, daya sa pagtupad nana it download do ana nga pondo through DOLE nga makaabot iya kinyo. So, duyon gid aro gin-una ni Congressman Haresco, kag nag-umpisa gid aro pandemic nga COVID ngara. So, una gid ana ron nga gintaw-an it mabahoe nga slot is Boracay. So, tatlo ka barangay nga iya sa Boracay ro gintaw-an nana it mabahoe. Sa mainland Aklan is 20 packs per barangay. So, kamo iya ro sa Boracay ro priority nana kasi sayod imaw nga mas habo iya ro nakinahanglan ag mga naduraan it mga trabaho. Labi sa mga wa la nakabaton it SAP. So, sa ibang barangay, like Balabag, medyo mas maabo-abo idto, pero nakabaton gid sanda. Dahil abi sa daya nga sa DOLE, padasig-dasig gid ara. So, bukon eang man it dikara gatapos, kundi daya hay umpisa pa eang ro ginatao ni Congressman Haresco iya katon. So, pagkatapos it daya nga TUPAD, may another set of TUPAD euman kung siin makabaton kara, ma'am ag Kap, ro mga uwa pa kabaton it daya. So, taw-an man naton it kahigayunan ro iba nga makabaton sanda man sa bulig ni Congressman Haresco. Mapakuha man kara to be downloaded this week sa region do another pondo ni Cong Ed para sa another set. Kita hay matuhupod ni Congressman Haresco sa ana nga mga bulig or ana nga ginpaninguhaan idto sa Manila nga ma-download iya katon. So, medyo akon anay kamo istoryahan sa kay Congressman Haresco nga mga achievement ag mga handom ag mga kabubut-on nana nga maitao iya katon sa probinsya it Aklan, particularly ngani sa Second District of Aklan. So, si Congressman Haresco, daya nga Wednesday ag Tuesday, hay na-appoint si Congressman Haresco as a chairman for economic affairs. Sanda ron, imaw ron ro naatasan na mag-handle it mga matters related sa economic development planning. Ag dugang pa gid karon for the second day, next day, hay na-select human imaw, nabanggit gani ni SB Dato kaina, nga na-select imaw as a member of small committee. So, 13-man prestigious for small committee. Sanda ron, do kay Congressman Haresco ngaron nga nabaton or appointment nana nga bag-o, hay sanda ron ro may power para mag-amend it mga, or magbag-o it mga budget sa tanan nga mga departments, agencies, ag sa mga bureaus. Kung siin, kita iya, napansin ninyo nga kaabo-abo ro aton nga mga pondo nga nagaaeabot. Dahil ngani, ro aton nga congressman hay may mabahoe imaw nga power or mabahoe imaw nga posisyon kung siin idto makara sa Manila. So, napakaswerte naton nga ro aton nga congressman hay masyadong aktibo, maaeam, ag masyadong maalwan iya sa aton nga probinsya it Aklan. So, deserve man ni Congressman Haresco do masigabong palakpakan, di ba? So, dikaron don, masambilog naton nga pagtan-aw kay Congressman it pagpasalamat. So, makita nana kamo nga makara nga malipayon, hay nalipay eot-a imaw karon, may iya kita nga live makaron, hay malipayon si Congressman Haresco, ana nga kabubut-on iya katon nga makapagpasalamat kinyo sa inyo nga bulig kana last year. So, sayod mat-a kamo karon nga gusto nana gid magpasalamat kinyo kung siin isaea kamo sa naging dahilan kung siin nakapungko imaw as congressman, as representative it Second District of Aklan, makara sa Kongreso. So, ro aton nga congressman hay wa gid agapabaya iya katon. So, idugang ko pa sa balita. Sa last week, nagpanaupod kami it bugas sa vendors and fisherfolks. May madugang man kita nga food packs makara nga gin-download human do pondo ni Congressman Haresco sa DSWD, kung siin ongoing do repacking makara sa mainland, nga ikapanupod man namon iya in pag-abot it mga natapos eon to, dahil may allotted dikara nga amount man iya kinyo. So, ro wa nakabaton it bugas, imaw ro makabaton it food packs. So, hueat-hueat lang kita nga may maabot man iya. So, makilala eon ninyo kami kay pirmi-pirmi eon among itsura iya sa Barangay Yapak, particularly iya sa Boracay. So, thank you man kinyo. Ag syempre, hay aton man suportahan hay Congressman Haresco nga mga programa. So, si Congressman Haresco hay may Facebook page, Teodorico Nonong T. Haresco Jr. Inyo lang ron nga i-like or share nyo man ag ro mga post na hay nalipay karon si Congressman Haresco nga abo ro naga-comment sa ana nga page. So kung may inyong gustong ipaabot kay Congressman Haresco, personal nyong i-message imaw, kasi imaw ro nagabuyot mismo sa ana nga page. So kung may mga concerns kamo, hay kung ano ro inyong kabubut-on ipaabot kana, kung may mga problema, ana gid ron gina-forward kakon or hambaeon nana nga ito tulungan mo si ganto, si ganyan. So, sayod ron ni Mr. Honor iya nga haron nagkaroon it connection kasi nag-message imaw kay Cong Ted. So, si Cong Ted mismo ro nagabuyot sa ana nga Facebook page. So, indi kamo magkahuya nga maghambal kana kung ano ro inyo nga kabubut-on. So, may manami pa gid nga balita para sa uwa pa gid kasayod nga ro aton nga Congressman Haresco hay nagsigurado gid it pondo sa health. So, ro 800 million hay na-approve long last 2 weeks para sa health, pondo para sa aton nga mga hospital. So, Cong Hospital, duman anay nga balita sa inyo iya nga mga Malaynon. Ro aton iya nga Malay Community Hospital is magiging Malay District Hospital kung siin magkaroon eon it mas mabahoe or mas maamo nga bed occupancy kasi magkaroon it 75 bed occupancy. So, duman naton pa karon do aton Ibajay District Hospital is mas maging mabahoe, maging Western Aklan General Hospital. So, dikaron naton makita nga nagabahoe ro mga facility, gataas ro mga bed occupancy, nataw-an nila 300 bed occupancy. Bukon iya it do manami karon sa aton hay do pondo or do naganami ro mga serbisyo, kundi magkaroon pa gid kita it mas mabahoe ag mas maabo nga employment. So, di ba, mas manami, mas maabo kamon iya nga Aklanon, do magkaroon it maabo nga trabaho. Ag isa pa, indi eon kita magpa-Iloilo or magrayo pa gid nga magdiretso pa kita sa Tumbokon Hospital, kasi iya mismo sa aton nga second district of Aklan, hay may aton nga general hospital. So, happy kamo? Yes, siyempre, bukon eang ron para sa health, kundi sa employment man. Nagadugang ro aton nga mga tawo nga employment. So, sambilog pa gid karon, siyempre, si Congressman Haresco hay masyado gid involved na. Do ana nga pinangako, kung aware kamo nga may ana nga pinangako ko campaign time nga ap-at. So, edukasyon, imprastruktura, kabuhayan, ag kalusugan. So, pinakaimportante gid katon hay do kalusugan, hay dapat healthy kita. So, kabay pang alagaan gid naton do aton nga lawas nga maiwasan naton magmasakit, pero may pagkakataon nga indi naton maiwasan. Pero si Congressman Haresco hay may ginatao gihapon katon nga bulig. So, sa mga hindi makaya ro hospital bill, nagatao man gihapon si Congressman Haresco it may pondo imaw ron. Makara hay may pondo kamo sa Ciriaco Hospital, kaya indi kamo mabudlayan magpatabok pa gid sa mainland. So, ro aton nga endorsement, magahalin kay Kapitan, iya man si Ma'am Girlie, hay indi eang kamo mahuya magpangapit sa aton nga mga barangay officials. Dugang pa gid karon, syempre, may pondo man kita sa aton nga Ibajay District Hospital. May aton man nga pondo sa Tumbokon Memorial Hospital, kung siin aton nga provincial hospital. Pag indi pa gid makaya, may aton gihapon nga pondo sa Western Visayas sa Iloilo. Pero pag indi pa gid makaya nga kinahanglanon gid nga sa Manila, kasi naghambae ta iba mas convenient kanda gapa-Manila or gapabuoe sa Manila, may aton nga pondo sa NKTI, ag sa Heart Center, ag sa Lung Center, ag sa PGH. Kasi usually ro iba gapabuoe kung sa Manila kung may mga cancer sanda or need it chemotherapy. Nagatao kita karon it bulig. So, indi kamo mahuya mag-contact kamon. We are just messenger or text away. Iya man do atong mga barangay officials, iya si Ma'am Girlie nga active gid ron, nakikipag-angot gid kamon sa mga concern iya sa barangay. Dugang pa gid karon, syempre, may mga pagkakataon nga kung amat hay indi gid naton makayanan eon bumigay do atong gawas, nagatao gihapon kita karon sa burial assistance. So, may mga requirements kitang kinahanglan, iya ro aton nga barangay official nga magtao man kinyo it guide. Maybe soon, hay ma-open eon kita ro aton nga Panalo Processing Center sa Balabag para indi kamo mabudlayan nga magpasa it inyo nga mga requirements para sa pag-schedule dayon it payout. So, duyon do mga bulig, isa karon sa mga bulig ni Congressman Haresco, dahil kung isa-isahon ko ta hay mabuhay ra aton nga pag-inistorya iya dikara. Ag sayod ko, ro iba hay excited eon makabaton sa anda nga mga cash. So, thank you gid kinyo tanan-tanan sa inyong pag-abot iya. Siyempre, nalipay man kami nga makit-an kamo nga malipayon sa bulig ni Congressman Haresco makara. So, thank you sa taga-Yapak, and in behalf of Congressman Haresco, gapasalamat man kami kinyo. Ag asahan ninyo, hanggat ina si Congressman Haresco sa posisyon, nagapungko as maging representative sa aton nga probinsya it Aklan hay tayuyon do ana nga ayuda iya katon. Bukon man it dugungan tanan-tanan kita makasamit, pero tinguhaan naton tanan ron nga makasamit do tanan-tanan. So, palakpakan kay Congressman Haresco. So, sa adlaw-adlaw nana nga pagpaninguha sa Manila makaron hay may mga surprises gid imaw ron nga ginabalita ag sa anang mga achievements. So, mas masyado imaw nga connected sa mga mataas nga opisyal sa aton nga idto sa Kongreso. So, kabay pa nga tanan kamo hay aton gid mag-asahan ag suportahan si Congressman Haresco sa ana nga mga tinutuyo sa aton nga probinsya it Aklan. So, thank you, thank you gid. Ag once again, thank you kay Kapitan Hector Casidsid, ang pinakagwapo ag makisig nga kapitan iya sa Yapak. So, syempre, aton man nga atleta ag masyadong active nga SB member, si SB Datu Sumdad. So, thank you gid kinyo, ag kay Ma'am Gorley, ag sa inyo nga bilog nga barangay officials iya sa Barangay Yapak. Thank you everyone and God bless. See you next time. So, thank you gid, Ma'am Russell, sa mga information nga ginpaathag mo sa Barangay Yapak. So, makaron, ma-start kita payout. As a reminder lang sa tanan nga TUPAD recipient, kung alin do inyong pirma, pagpirma sa contract of service, hay hato man ro inyo nga pirma nga pagasundon sa inyong payroll, wa't magdugang, wa it magbawas. Kasi ro inyong barangay ro naga-liquidate it kwartang nanaog. So, kung indi na ma-liquidate ro kwarta, hay indi kamo makabaton it next nga ayuda or next set of TUPAD ro Barangay Yapak specifically. So, sundon lang naton ro mga protocols agod tayuyon ro pagbulig ni Congressman Haresco, gabi-gabi gid iya sa Barangay Yapak. Thank you. Ako po si Marilyn Vargas Rosales, nakatira sa Hagdan, Yapak, Malay, Aklan. Nagpapasalamat po ako kay Congressman Nonong Ted Haresco sa tulong niya ngayon na ibibigay sa amin sa kanyang programa na TUPAD para sa mga displaced worker po. Ang gagawin ko po sa pera po na makukuha ko ngayon, ibibili ko po ng bigas at saka mga gamit ng kakulangan ng mga anak ko para po sa pag-aaral nila sa module na gagamitin po nila yung mga papel, lapis, ballpen po, at saka sa mga iba pa po naming pangangailangan. Maraming, maraming salamat po, Congressman, sa tulong na matatanggap namin ngayon sa iyo. To our beloved Congressman Nonong Haresco, sir, gapasalamat gid kami imong bulig iya kamon sa Barangay Yapak. Of course, sana hindi po kayo magsasawang tumulong po dito sa amin, especially po dito sa aming barangay, na alam nyo naman po yung sitwasyon namin dito, na naghihintay lang po, especially po ngayong pandemic, na need po talaga namin yung tulong ninyo. Anyway, nandito na po yung tulong nyo. So, behalf of our, sa amin na mga taga-Yapak, nagpapasalamat po talaga kami sa lahat po ng tulong ninyo. Sana hindi po kayo magsawang tumulong po sa amin. Ayan lang po at maraming salamat. Maria Giselle Evangelio. Pasalamat an Congressman Harisco. Wala. Babo bulig sa amon. Salamat gid.